Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Star FM radio to 96.6, meŋ fele Kombo Sillah Drive, New Jeshwang Highway. Bailo Barry le be ɲiŋ masiŋo to, Kunke Sadio Barrow be a fo la ali tiɲaa. Ali be kibaaroolu to, melu ye a loŋ ko melu be naŋ Star FM radio to, ali be a moyi la ko President Barrow Youth for National Development, melu ye a fo ko wolu le doolu sawunta, i taa bota kafoo to, i taata UDP rally to, Basse, i ko faniyaa fimba, tooɲaa te a kuwo kono. Meŋ ye a saata wo lem PRO Samba Jawara, meŋ be Barrow Youth for National Development, URR, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ, Gambisara Ward la kansuloo, meŋ ye a loŋ a kaɲeeta UDP ticket la, wo le sawunta Barrow la kuwo to saayiŋ. A ko m be Barrow le, a be kuu wo kuu to yiriwaa kuwo to m bi jee le, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ, Media Advisory, meŋ be Amnesty International la boss, a ko wo fanaŋ kumata, ka a yitandi ko m be faasaaroo ke la Gambia la hadamayaa ɲantoo kuwolu la, Gambia, meŋ ye a loŋ ko May karoo tili 1 a ye a fo. Hani bii, ali be a moyi la fanaŋ wo beŋo to, President Adama Barrow naata aramisa luŋ, a ye moo jiyaa, meŋ ye a loŋ wo le mu regional chief ti Amnesty International, West and Central Africa, meŋ ye laahidoo dii ko i la faasaaroo be wara la baake, ka hadamayaa ɲantoo bambandi aniŋ democracy la buuɲaa kuwolu, ka wolu kidimandi bankoo kaŋ, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ ko ne, First Lady Fatou Bah Barrow, talaata luŋ a tambita dinner beŋo ɲaato, meŋ ye a loŋ ko wo le mu tunkuŋ foloo ti, dalasi miliyoŋ 13, dalasi miliyoŋ 5, domoroolu, domori feŋolu aniŋ lopitaani jooraŋolu, mennu ye a loŋ ko Banjul lopitaani baa le ye a saŋ a la, seyi la kodoo la, ka a tambindi nuŋ kompinoo le ka a fo meŋ KPI Procurement Company, ali be wo kibaaroo soto la. Duniyaa la karoo la fanaŋ, ali be a moyi la fanaŋ, Sudan la soldaroolu ye ɲiŋ ite ko, niŋ a tara i be semboo talaa la i niŋ sibileŋolu, i be a talaa la baabinoolu la, bee be kaaɲaŋ na jee le, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be kibaaroo fanaŋ soto la ko President Donald Trump, a la Attorney General, dipitewolu ye a kili le de, ka a ɲininkaa baabaake, wo kumakaŋo la Robert Mueller ye meŋ safee a la kayitoo to, meŋ keta Amerika la karte fayoo tambilaa ti nuŋ. Ali be a moyi la fanaŋ, Venezuela fanaŋ be duuriŋ baake, President Nicolas Maduro, a naŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ kankulaa, ate lem president ti saayiŋ, i ka a fo a ye Juan Guaido, wolu la moolu be ɲoo la baake jee le, fo moo kiliŋ niyo tuta jee. Aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la bii, ate ɲiŋ talaŋ 3. Ali kana ɲina, ɲiŋ talaŋ 3 kibaaroolu, community radio, meŋ be Jarra Soma, aniŋ community radio mba, aniŋ Kaira FM radio meŋ be Kuloro, community radio meŋ be Brikama aniŋ Bansang, community radio meŋ be Badibu Kerewan, aniŋ Gambia All News, aniŋ Sadio Barrow Fans Club, aniŋ Sky Power FM radio meŋ be Angleterre, ɲilu bee niŋ Star FM ka naa le, ka deŋ ne ka ɲiŋ talaŋ 3 kibaaroolu sindi ali la. Ɲiŋ talaŋ 3 kibaaroolu, melu ye a faasaa mba, melu ye a bampu, wo lem Kombo Real Estate, Smart GSM, Gamcel and APS Money International, Government Approved Services. Saayiŋ, n si duŋ kibaaroolu maarifoo kono. Meŋ ye a loŋ ko a keta Media Advisory Amnesty International la ɲaatonkoo ti, a ye ɲiŋ fo ko, m be faasaaroo dii la ɲaa wo ɲaa ɲaama, hadamayaa ɲantoo kuwolu la Gambia bankoo kaŋ, a ye wo fo nuŋ State House le, May karoo tili 1. President Adama Barrow aramisa luŋ, A ye jandiri ke, meŋ ye a loŋ ate le mu tundoo ɲaatonkoo ti, Amnesty International, meŋ be looriŋ Afrika tilijii aniŋ Afrika teemoo, meŋ ye laahidoo dii ko a la kafoo be faasaaroo ke la meŋ be wara la baake, ka a bambandi aniŋ ka a sembentuyaa hadamadiŋolu la ɲantoo kuwo Gambia, aniŋ demokarasi la buuɲaa kuwolu ka wolu sabatindi Gambia jaŋ. Evelyn Petrus Barry, a ye ɲiŋ kumakaŋ fo tumoo meŋ na a be kuma la journalistolu ye mennu be a batu kaŋ, biriŋ a taata buuɲaa kono, a futata His Excellency President Adama Barrow ma, State House Banjul. A ye a yitandi faŋ ko a la kacaa aniŋ President Adama Barrow, a ye kuteyandi koteke i la jikoo, ko ɲaatotaa meŋ be keriŋ hadamadiŋolu la ɲantoo kantoo niŋ tankoo to Gambia bankoo kaŋ. A ko a jikita ko wo be tenteŋ na le doroŋ. A ye laahidoo dii ko a la kafoo be deemaaroo ke la, ka wo bambandi kuŋ, ne sotoo meŋ keta wo karoo la, aduŋ fanaŋ ɲaatotaa meŋ sotota wo karoo la, a ko i be deemaaroo ke la wo ye tenteŋ doroŋ. A ko ŋa a fahaamu ko de, caalendiroolu be keriŋ ne, aniŋ kaaɲaŋ kuwo doolu be Gambia bulu le, i be ɲaa be tilindiŋ meŋ na. Bari hadamayaa ɲantoo kafoo Amnesty International, aniŋ a deeɲoolu, i be a kata la ɲaa siyo bee ɲaama, i be mansakundaa deemaa la ka a faasaa, i si taa noo ɲaato ɲaadii le, ka hadamayaa ɲantoolu kantandi, i la ɲaa wo ɲaa ɲaama. Mrs Petrus Barry, a ye ɲiŋ laa jee ko a la kafoo ye wo kanu baake, yelemoo meŋ keta bankoo kaŋ, ka demokarasi aadoo dundi Gambia jaŋ, Gambia bankoo kaŋ. Wo ɲaa wo ɲaa, waatoo meŋ tambita nuŋ, a keta waati koleŋ baa le ti Gambia taarikoo to, meŋ ye a loŋ ko a diminta Gambia la baake. A ko ŋa a loŋ, meŋ ta ɲiŋ sanji 22 tambilaa, a keta mansakundaa koleŋo le koto, Gambiyankoolu ye i tambita kuu koleŋ ne kunna. A ko duŋ, ka wo faliŋ tili kiliŋ na, a ko wo te ke noo la wo ɲaama, a ye a bamba wo ɲaa wo ɲaa. A ko n lafita niŋ president kacaata kuwolu la, wolu ɲanta faliŋ na ɲaadii le. Surtout suula kummaalu mennu ye a loŋ ko i ye yaamari, duŋ i ye a miira ko wolu kummaata baake puru hadamayaa ɲantoo kuwolu si topatoo noo ɲaameŋ. A ko wo kuwolu kono, i ye a ɲiŋ wolu kono wo le mu ka moo faa, niŋ moo ye moo faa, i ye i faa, aniŋ musoolu la ɲantoo, aniŋ kuwolu meŋ be dendiŋ aada kuwolu la, meŋ si moolu toora, aniŋ fanaŋ musoolu fanaŋ ye ɲaakaasi musoolu la ɲaameŋ dookuwolu kono, aniŋ konoboolu, aniŋ wo siifaalu mennu ye a loŋ ko tooɲaa commission meŋ be taama kaŋ, aniŋ ka moolu sayindi ɲoo kaŋ, ko i kacaata a bee la, i niŋ President Barrow State House. Hani bii, kibaaroolu to fanaŋ, a ko hani kiliŋ, meŋ be President Barrow Youth for National Development, i la kafudiŋolu meŋ be Basse tundoo to, i ko hani kiliŋ maŋ sawuŋ ka a fo ko i taata UDP le. Meŋ ye wo kumakaŋ fo, wo lem PRO Samba Jawara, meŋ be Barrow Youth for National Development, URR. PRO meŋ be President Barrow Youth for National Development, Basse Regional Office, a ye wo kumoo bayi le, kumakaŋo meŋ ka a fo ko UDP le ye a ko, kunuŋ kibaaroo to i ye meŋ fo nuŋ ko UDP, i la moo doolu sotota, mennu bota President Barrow Youth for National Development, mennu sawunta UDP, rally meŋ ke nuŋ Basse, ko tooɲaa wo tooɲaa te a kuwo koto. Wo kamma la, ate regional office to la, meŋ be Basse, meŋ mu President Barrow Youth for National Development, PRO Samba Jawara, a ko n lafita n be ɲiŋ sendendi la jamaa bee ma ko, a ko itolu kiliŋ te i kono, meŋ registerta i la kafoo kono President Barrow Youth for National Development, meŋ sawunta UDP, ko i ye a kankulaa ɲaameŋ. Tumoo meŋ na i ye i la kisikisiroo bee ke a kuwo to, Basse tundoo bee kaŋ, a ko bari i ye a je ko, moo wo moo registerta Barrow Youth for National Development, wolu bee tolu fee le, aduŋ kiliŋ maŋ yelema. A ko duŋ fanaŋ, i ye wolu bee konti le. PRO Jawara ye kiloo ke UDP la ko i ye a seneyandi baŋ, jumaalu le sawunta itolu la partiyo to, aniŋ i bota parti jumaa le. Bari a ko i maŋ bo President Barrow Youth for National Development. A ko faŋ, a ko rally meŋ i ye a ke, UDP ye a ke Basse, a ko moo jamaa maŋ maabee faŋ moo dantaŋ, aduŋ a ye ɲiŋ yitandi faŋ ko, a ko moolu meŋ be URR, wolu decide le faŋ President Barrow ye fo a pareeta. Alhaji Bubu Darame, regional chairman meŋ be Barrow Youth for National Development, a ko faniyaa baa ka a fo ko Barrow Youth for National Development, wo moo doolu le sawunta UDP. A ko UDP naata le, aduŋ a ko i ye finti baŋ, i ye a too fo, mennu sawunta itolu la partiyo to, bari a maŋ ke President Barrow Youth for National Development, Alhaji Bubu Darame ye a fo. A ye ɲiŋ yitandi ko UDP, a ko i te moolu neenee noo la koteke de, surtout Bassenkoolu. A ko bayiri UDP ko itolu mu President Barrow jawoo le ti. A ko itolu niŋ i maŋ haaji wo haaji soto faŋ. A ko in fact, a ko luŋ wo luŋ moo keme kemoolu le ka naa, mennu be kafu kaŋ President Barrow Youth for National Development, luŋ wo luŋ, meŋ ye a loŋ ko a be dankeneyaariŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko UDP faata le de, biriŋ tumoo meŋ na i ye President Barrow jamfaa. A ko nte ŋa UDP loŋ baabaake le, kaatu m be jee le biriŋ 1996 fo ka naa fo 2016. UDP nene maŋ project kiliŋ naati URR ko i ye i dee. A ko janniŋ a be diyaamu la, Alhaji Bubu Drammeh fanaŋ ye a fo. Hani bii ate, Dou Sanno, Deputy Political Adviser, President Office to, a hawjitoo baa naata Star FM radio to, ka a seneyandi wo kumakaŋo meŋ ka a fo UDP ye a fo ko moo doolu le sawunta, mennu bota Barrow Youth for National Development, ka bo Jimara, ka sawu UDP, ye meŋ ke nuŋ Basse, beŋ meŋ ke nuŋ Basse. Ate, Dou Sanno ko tooɲaa wo tooɲaa te a kono. A ko faŋ fo niŋ a keta jinoolu ti de, a jeleta. A ko bari moolu meŋ be Jimara aniŋ URR, wolu loota, wolu be looriŋ President Barrow kooma le. A ye a kumoo bayi, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko UDP ɲaatonkoo ye a fo ko UDP maŋ ke opposition party ti. A ko niŋ a te opposition party ti, muŋ ne ye a tinna i jamaa keta President Barrow jawoo ti? Dudu Sano fanaŋ ye wo ɲininkaa. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, URR, ko i ye karandi walaa daalu la, walaa daa meŋ ye a loŋ ko i te ɲina la a la, bari i maŋ maabee i la beŋo to. Dudu Sano ye ɲiŋ yitandi ko, Gambiyankoolu moo te i neenee noo la koteke de. A ko tumoo meŋ na Ala ye neemata Gambiya ma, President Barrow la, a fanaŋ ye wo kumakaŋo fo. Hani bii, kibaaroolu to fanaŋ, Gambisara Ward Councilor, meŋ ye a loŋ a kaɲeeta UDP ticket la, a sawunta Barrow le de. A ko nte be Barrow le, a niŋ a la kuwo bee, a la agenda. Ousainou Mahanera, Gambisara Ward Councilor under UDP, ate le ye ɲiŋ yitandi ko saayiŋ a sawunta President Adama Barrow la agenda le to. Honorable Ousainou Mahanera ye a tomboŋ, ye a kaɲandi UDP ticket, counciloryaa karte faŋo meŋ keta nuŋ Gambisara Ward. A ko m be President Barrow kooma siiɲaa 100 ɲoŋ na, a niŋ a la kuu wo kuu meŋ mu a la agenda ti. Aduŋ nte te ke noo la opposition ti koteke, Mahanera ye a fo. A ye a dankeneyandi ko de, a ko a ye ɲiŋ kumakaŋo fo, meŋ ye a loŋ ko a keta terema kankulaaroo le ti, a ye meŋ naati Star FM radio to, biriŋ a be kuma la Star FM radio ye, Gambisara. A ye ɲiŋ yitandi ko de, mennu ye a kaɲandi, i ye a kaɲandi ward meŋ to, a niŋ a la ward bee, saayiŋ i bee be looriŋ President Adama Barrow le kooma. A ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le kartoo faa a ye, ka a ke councilor ti, wolu bee le kafuta a ma saayiŋ, a be daa wo daa, a ko wolu be tara la a fee le, Honorable Ousainou Mahanera ye a fo Star FM radio ye. A ko n sawunta President Barrow la kuwo to, bayiri a ye yiriwaa kuwolu meŋ a be mennu naati kaŋ bankoo kaŋ. Surtout, a be yiriwaa meŋ dundi kaŋ Basse bankoo kaŋ. A be dookuwo ke kaŋ Basse Fatoto Koina Road Highway, i be a dookuu kaŋ. Wulli Basse Bridge, i be a dookuu kaŋ. Fatoto Wulli Bridge, i be a dookuu kaŋ. Aniŋ yiriwaa kuu jamaa, meŋ ye a loŋ ko a ne keta nene maajoo le ti, meŋ be keriŋ Basse bankoo kaŋ, URR. A ko wo to, ite ate maŋ daliila wo daliila je, meŋ ye a loŋ ko ate ɲanta loo la ka President Barrow oppose, wo le mu ka a batar, mbaa ka a jalayi, bayiri a ko ate la suuloo mu meŋ ti, wo le mu a be ward meŋ to, walla suuloo mu kuu wo kuu ti, a ko wo le mu a la suuloo ti. A ko patiyo maŋ ke ate la suuloo ti de. A ko ate la ward mennu ye a kaɲindi, wolu le mu a la haajoo ti, aduŋ ate la kanoo President Adama Barrow ye, wo be dankeneyaariŋ ne. A ko nte faŋ, a ko I am Barrow now, a ko nte mu Barrow le ti. Bayiri a ko natoo meŋ be a bulu bankoo la yiriwaa kuwo to, President Barrow mu kewo le ti, meŋ lafita yiriwaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲaatonkoo le meŋ na miiroo warata baake. Aduŋ ŋa a je ko, Gambia ye wo le je foloo ke diina kuu wo kuu ti, wo kamma la, bee ɲanta i buloo kafu la a ma, fo a la bankoo la yiriwaa nata kuwolu meŋ a ye i wulindi ka i futandi bankoo kaŋ. A ko mansakundaa la mansakundaa, i be siloo taamandi kaŋ, i be taamandiri ɲaa meŋ ke kaŋ, wo le mu ka a je ko i ye bankoo dadaa. A ko a maŋ nafaa wo nafaa soto, ka tara Barrow jalayi la, mbaa i be a oppose la, a ko wo maŋ feŋ nafaa bankoo ye. Honorable Ousainou Mahanera, a ye kiloo ke Basse bankoo bee la URR, ko i bee loo President Adama Barrow kooma, a niŋ a la mansakundaa la yiriwaa kuwolu meŋ a ye i dati Basse tundoo to. A ko moo wo moo te itolu neenee noo la koteke aniŋ ka i filindi URR bankoo moolu. A ye jayiroo dii baake Gambisara Ward la, i la loo President Barrow fee ɲaa be ɲaa. A la kumoo kumfaa daameŋ, a ko nte de, saayiŋ m be President Adama Barrow le. A ko nte, m be 100% President Barrow. A ko fanaŋ, m be President Barrow fee le a la agenda to, Gambie Sara Ward, i niŋ President Barrow lemu. A ko nte te ke la opposition ti, a la kumoo kumfaa jee le. Hani bii First Lady Fatou Bah Barrow, talaata luŋ, wo le tambita Dinard beŋ ɲaato, meŋ ye a loŋ ko wo le mu fannaa foloo ti. Dalasi miliyoŋ 13, dalasi miliyoŋ 5, mennu ye a loŋ ko domori feŋolu le mu, aniŋ lopitaani jooraŋolu, mennu ye a loŋ ko Banjul lopitaani baa, Edward Francis Small Teaching Hospital, meŋ mu Banjul lopitaanoo ti. I ye a taamandi nuŋ KPI Procurement Company, wo le ye ɲiŋ saŋ i too la. Ate ɲiŋ, i ye deemaaroo meŋ kita, i jikita ko a be dookuwo ke kundi la baake Banjul lopitaanoo to le. A be kuma la beŋo to, minista meŋ ye a loŋ ko wo le marata lopitaanoo niŋ jaata kendeyaa la, Doctor Amadou Samateh, a ko de, a ye kendeyaa, a ye jaa ye sooneyaa, moolu ye soto noo jaaraloo kuuɲaa la, wo le mu mansakundaa la suula kuwo ti bii bankoo kaŋ. Doctor Charles Roberts, meŋ be Medical Advisory Committee, a ko ɲiŋ jooraŋolu de, a be dokitoroolu maakoyi la baake, ka i la dookuwo ke meŋ si beteyaa baake. A ye wo waatoo taa ka kiloo ke dokitoroolu la, aniŋ ko i ye maakuŋ baabaa ke, puru masiŋolu si mee, i si nafaa soto i ye naati meŋ na. Dookuulaalu meŋ be lopitaanoo to, wolu koolaa la i naata First Lady, Madam Fatou Bah Barrow, i naata a muruŋ murundi ka a yitandi a la, wo jooraŋolu ka taama ɲaadii le, aniŋ i la nafaalu fanaŋ mu meŋ ti. Star Point newspaper ye safeeroo ke, ka a yitandi ko minista meŋ ye a loŋ ate le marata kibaaroolu niŋ futa ɲoomoo bundaa la, a ye a yitandi ko mansakundaa be a je la ko, ɲiŋ yitandi ko kibaari bundaalu mu deeɲoomaa le ti yiriwaa kuwo la. A ye laamaaniyandi ko de, i be tenteŋ na niŋ kibaari bundaalu ye dookuwo ke, ka a je ko, ka wo luwaalu faliŋ, wo luwaa jawoolu meŋ ye a dundi kibaaroolu kuwolu, kibaari kundaalu kunna, wo mansakundaa woloo meŋ be jaŋ nuŋ, a ko i be a je la ko, i ye wolu bondi bankoo luwaa to. Ibrahima Silla be ɲiŋ fo kaŋ nuŋ RSF, ka a yitandi ko de Gambia mansakundaa, a ye wo kuwo jayi baake, kibaaroo meŋ ye a loŋ ko i ye a dii ka bo naŋ International Press Freedom Organization, Reporters Without Borders. De ko, i la kumakaŋo naata a yitandi ko, Gambia bii a futata tunkuŋ to, tunkuŋ meŋ ɲiiɲaata baake, i niŋ kibaari taalaalu aniŋ moolu ye i faŋ soto ɲaameŋ. A ko mansakundaa ye a je ko, kibaari bundaalu mu deeɲoomaalu le ti yiriwaa kuwo to, aduŋ be tenteŋ na niŋ i ye Gambia Press Union ye dookuwo na, i ye mennu ke n na luwaa bukoolu to, m be a bee buruka la le ka a bondi jee. Ɲiŋ tembeŋ, Ministry of Justice aniŋ Ministry of Information, i deteta ɲoo la le, i be dookuwo ke kaŋ, ka a futandi bankoo dipitee buŋ la, Media Amendment Bill, wo le mu luwaa meŋ be falindiroo ke la dipitee mbaa kibaari bundaalu la kuwo la, aniŋ Gambia Information Service Bill, i lafita wolu le futandi la. Wo bee kotoo mu ɲiŋ ne ti, ka kibaari bundaalu sembentuyaa, fo i si i la dookuwo ke noo meŋ barakata, aduŋ meŋ tembeta fanaŋ. Hani bii, kibaaroolu to, i ye a yitandi fanaŋ ko de, Gambia Ports Authority, GPA, ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti i la taarikoo to, wo fanaŋ Point newspaper le ye a safee de. Ko meŋ taata fo dalasi miliyoŋ 1000, wo le mu dalasi biliyoŋ 1, na tax, i ye wo le kaniŋ marsandiisoolu kunna aniŋ serviceolu. Niŋ i ye a jiibee aniŋ seruntaa, wo kaaɲanta miliyoŋ 500 le fee. President Adama Barrow ye ɲiŋ fo nuŋ moo wuli jamaa ye, Kanifing Municipality aniŋ Banjulu, biriŋ i futata a ma buuɲaa to State House ɲiŋ dimaasi tambilaa. Aduŋ ko ɲiŋ mu simfaaɲaa baa le ti, meŋ taamata Gambia la Port Authority, aduŋ fanaŋ, kaɲee baa le mu ɲiŋ ti, a ye tentu ka monto waati 24 bee, i ye be dookuwo ke kaŋ, niŋ i ye a niŋ monto waati 12 jiibee nuŋ foloo to. Hani bii, baadiŋolu, n si naa naata Bayiri n si taa duniyaa bankoolu kaŋ taariŋ. Sudan bankoo, ali ye a kalamuta ko meŋ siyaata lookuŋ jamaa ti, moolu be balandiŋ nuŋ, doolu moo wuli jamaa, wolu le taata kensuŋ ɲoo kaŋ. Soojaroolu la defense headquarters, wo le mu soojaroolu la koridaa baa, meŋ be Khartoum. Daameŋ ye a loŋ ko President Omar al-Bashir, wo tumoo ate niŋ a la dimbaalu be wo le to, biriŋ a be presidentyaa la, wo le ye a mutoo faŋ sooneyandi faŋ, biriŋ i lafita a sindi la dulaa kiliŋ. Ate Omar Bashir, ali ye a kalamuta, i ye a muta le saayiŋ a be kasoo to, a niŋ a doomaa naani, mennu ye a loŋ ko i bee keta millionaireolu le ti, ate jamaanoo biriŋ a be presidentyaa la. Wo soojaroolu mennu ye bankoo taa, i be a fo la Transitional Military Council, i niŋ sibilaŋolu mennu ye a loŋ wolu le wulita, fo a keta saaboo ti i ye Omar al-Bashir bondi, saayiŋ i niŋ wolu le be sii kaŋ, i be kacaa kaŋ. Ɲiŋ kamma la ko, i si Denda mansakundaa dadaa, meŋ ye a loŋ soojaroolu si niyoo soto jee, aniŋ sibilaŋolu, i ye bankoo teetee, fo janniŋ karte fayi kutoo be ke la, ka president kutoo tomboŋ. A yitandi faŋ ko de, i naata waali daameŋ, wo le mu hapoo, moo wo moo ɲanta hapoo meŋ soto la, ɲiŋ kansul kutoo to, i be meŋ londi la. Doolu kuma la, doolu ye ɲiŋ yitandi ko de, sibilaŋolu le ɲanta tambi la kafoo ɲaato, baa wolu le ɲanta siyaa la kansul kono, i be marali kansul meŋ londi la. Bari soojaroolu la kumalaa diyaamuta, a ko, i te soŋ na wo la, niŋ a taata a be ke la de, soojaroolu niŋ sibilaŋolu, i be siiraŋolu talaa la baabinoolu la, i be kaaɲaŋ na le tek, moo te siyaa la moo ti. Aduŋ i si naa luŋ waatoo fo, waatoo meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲanta sayi la, sibilaŋolu ma karte fayoo ye ke bankoo kaŋ. Itolu ɲanta waati jumaa le sii la. Ko kacaa be tenteŋ kaŋ ne ɲiŋ tembeŋ Khartoum jee, soojaroolu niŋ sibilaŋolu teema. Jamaa baa ko, jikoo be waraliŋ baake, i be d'accord la le, ka mansakundaa londi, bee meŋ ye a loŋ ko i bee be soŋ na a la, mennu be balambaayaa ke kaŋ, aniŋ mennu fanaŋ be soojari kundaa to, ko jikoo be waraliŋ baake, i be soŋ na ɲoo ma le, ka mansakundaa kutoo londi. Hani bii kibaaroolu naata ka a yitandi fanaŋ ko de, Venezuela Nicolas Maduro, a ko i te a bondi noo la de. A tumoo meŋ na ko soldaroolu, a ko coup d'État le ye wo le dadaa a kamma nuŋ, bari a ko a tiɲaata le. I ye a fo faŋ ko, a la National Guards, mennu ye a loŋ ko doolu, wolu bota soojaroolu kono le, mennu lafaata oppositionolu kaŋ, seɲooloo to, meŋ keta capitaloo to, Caracas, meŋ saabuta moo 100 ɲoŋ na baramoo la, musu kiliŋ faata kuwo kono. President Maduro, a ko, Juan Guaido, a la feeroo meŋ dadaa pour que soojaroolu turn against him, wo le mu soojaroolu yelema, i ye a faa la, i ye a jamfaa, a ko a maŋ ke. Guaido, a ye ɲiŋ yitandi ko Maduro, a ko saayiŋ de, semboo banta a bulu le soojaroolu la karoo la. Aduŋ a ko yelemoo le be keriŋ, sumuyaa yelemoo le be keriŋ, meŋ be ke taama kaŋ bii, ate Venezuela jee. Ate opposition leader, a ye kiloo ke a la moolu la, ko i kana pasi, i kana taji. I be fintiŋ bee doolu kaŋ luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, Venezuela. Fo janniŋ i be Maduro be a koo dii la State House la, meŋ be Caracas. Ate Guaido, a ko, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, i ye ate le suutee ko, ate le mu karafa mansakundaa ti foloo president ti Venezuela, meŋ siyaata banku 15 ti, wolu le sonta ate la presidentyaa la. Wolu kono, Amerika be wolu kono le, Angleterre, aniŋ bankoolu mennu ye a loŋ ko i niŋ Amerika be diiwaani kiliŋ, wolu bee sonta ko ate Guaido, ate le mu tooɲaa president ti. Hani bii de, kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, ate seɲooloo meŋ keta Caracas, musoo doo faata jee le, moo jamaa baramata. Bari i ye a je télévision to, soojari kuntonkoolu aniŋ kantaroo ɲaatonkoolu, faanitiyolu, i ye je i niŋ Maduro ye beŋ soto, meŋ ye a loŋ ko i ye kaŋ dii President Maduro la. Wo ɲaa wo ɲaa, soojari duumankoo doolu aniŋ soojari too doolu, wolu farasita soojari kafoo bala le, mennu laata sibilaŋolu kaŋ, aniŋ president meŋ ye a loŋ ko wo le mu Juan Guaido ti, doolu laata a kaŋ. Amerika a ye ɲiŋ kaniŋ Russia bulu, ko i ye i daa bondi Venezuela la kuwo to, i ye i buloo bo Maduro koto saayiŋ. Duŋ fanaŋ, Russia fanaŋ naata Amerika dandari la, ko i kana jooraŋ cika, ka a fo i be American soojaroolu kii la, pour que Maduro bondi presidentyaa la, ko i fanaŋ kana wo ke. A yitandi ko Amerika la National Security Advisor John Bolton, a kumata kibaari taalaalu ye, a ko President Maduro, a niŋ a la generaloolu meŋ be a fee, A ko niŋ kuu mu buntaloolu le melu be kaboo kono saayiŋ, i ye daa soro i ti le. A ko a waati le mu doroŋ, a maŋ waatoo sii koteke, moolu be a je la ko. A ko faŋ, kibaaroo doolu naata melu ye a loŋ ko i ye a ŋunuŋunu Caracas. I ko President Maduro, i ko a lafita bori la le, ka taa Cuba, a ye bankoo bula. I ko doolu fota le faŋ, i ko wo doo be keeriŋ ne. I ko Cuban koolu fanaŋ ye i tookuyaa, ko Cuban soojaroo doolu, wolu naata le, melu ye a loŋ ko i be Maduro kanta kaŋ. Aduŋ i ye a fo ko Amerika fanaŋ ko i maŋ a bondi taabuloo kaŋ, niŋ a jarita a la, fo a ye, i ko niŋ a filita, fo a lafita a faŋ kalafili la, i ko a si Juan Guaido muta rek. I ko niŋ a ye wo muta luŋ meŋ na, wo luŋ ne Maduro be a loŋ na a ye tanoo le ke. Kibaaroolu ye a yitandi ko, opposition leader, Lopez, a ye meŋ bula nuŋ, wo fanaŋ taata Guaido yaa le, ka a yitandi ko a be a kooma la, a be a faasaa la le fanaŋ. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu naata ka a yitandi faŋ ko de, Cyclone Kenneth, wo turubaa doo meŋ wulita naŋ Indian fankaasoo to, wo le dunta centre Mozambique bankoo la, a dunta bankoo kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko a ye tiɲaari baa ke jee fanaŋ. Moo jamaa faata, moo jamaa baramata. Aduŋ a ye tiɲaaroo ke meŋ warata baake. I ye a yitandi faŋ ko de, ate ɲiŋ Cyclone Kenneth, a naata, a maŋ lookuŋ 6 sii. Biriŋ turubaa doo doomee i ka a fo a ye Cyclone Ida, biriŋ wo fanaŋ ye seŋ Mozambique bankoo kaŋ, a ye moo meŋ faa jee a siyaata moo 1000 ti. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, Mozambique maŋ tara pareeriŋ baake, baake wo ɲaama. Ko foɲoo niŋ turubaa doo meŋ naata aniŋ samaa, tundoo doolu to melu ye a loŋ wolu nene maŋ a miira ko wo jii siifaa ka soto duniyaa kono. I ko a keta tiɲaari baa le ti jee. Libya fanaŋ, keloo meŋ bi jee a be, a maano, a maŋ, i be kokiiriŋ ne foloo de, kapitaloo to. Bayiri, General Khalifa Haftar, a la soojaroolu dunta Tripoli la, sonkoduu karoo la, saaluŋ karoo la. Bari, i ko soojaroolu meŋ be laariŋ interim mansakundaa kaŋ meŋ be Tripoli, i ko i ye i murundi i koolaa le de. I ko i ye i fintindi Tripoli la wo tundoo to le. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko, kele jawubaa le be keeriŋ saayiŋ, Tripoli saatewo banta la. General Khalifa Haftar, a ko fo a si Libya koolu la kapitaloo muta, ka a kafu bankoo toomaa ma, a ye meŋ bee muta. I ye a fo fanaŋ ko de, interim mansakundaa meŋ bi jee, wolu fanaŋ ko a te ke la, i ko General Khalifa Haftar, a te Tripoli taa la. Aduŋ fanaŋ soojaroolu naata lafaa le, melu bota santoo to, ka naa i sembentuyaa. Kibaaroolu ye a yitandi fanaŋ ko de, General Khalifa Haftar, a fanaŋ ye soojaroolu kensuŋ ne kilomita 35 aniŋ Tripoli teema. Daameŋ ye a loŋ ko i ye a je, i ye jooraŋ baalu poosee, aduŋ i be paree kaŋ ne puru ka taa Tripoli kamma koteke. Hani bii, duniyaa bankoolu be a kata kaŋ baake, puru ka ɲiŋ keloo dubeŋ foloo ye kacaa. Bari General Khalifa Haftar ye a fo ko France be laariŋ ate le kaŋ, Egypt be laariŋ ate le kaŋ. Maabaayi aniŋ Saudi Arabia aniŋ banku toomaalu, i ko wolu le be laariŋ General Khalifa Haftar kaŋ. I ko ate ɲiŋ interim mansakundaa meŋ be Tripoli, i ko Turkey, wo le be laariŋ, Turkeyŋkoolu le be laariŋ i kaŋ. Aniŋ Qatar, wolu le ka wolu maakoyi, kibaari taalaalu ye a fo. Hani bii, Amerika fanaŋ, ɲoo waaliyo meŋ be keeriŋ dibitewolu niŋ Attorney General teema, a ko lafita dii noo la le de. Tumoo meŋ na, dibite buŋo la committee meŋ be looriŋ keɲaa, taaɲaa kendoo kamma la, ko wolu le ye ate Attorney General kili, ka a fo a ye William Barr, puru a ye seedeyaa, a ye kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko Robert Mueller ye a safee, biriŋ a ye kisikisiroo ke sanji 2, fo President Donald Trump la campaign committee aniŋ Russia tafawuta le baŋ, fo wo le keta saaboo ti, fo ate kaɲeeta noo. Ate la kumakaŋolu meŋ a ye i dii, ate Attorney General Barr, a ye kumakaŋolu meŋ dii ko a dasata le, ɲiŋ kuu mu i ko a ye kuwolu le maabo. I naata a ɲininkaa, meŋ keta ɲininkaa duuriŋ baa ti, dibite buŋ duumalankoo fanaŋ ye a kili, bari a maŋ soŋ taa la i danku la wolu ma. I ye a yitandi faŋ ko de, hani bii dibitewolu doolu fanaŋ be dibite buŋo la finance committee, meŋ be Amerika la Senate. Wolu ye safeeroo ke bank doo la ko Donald Trump la accountoo meŋ be i la bank, i ye a bee dii i la, i lafita a dankeneyaa la. Fo Donald Trump ka naamoo joo le a ɲaama baŋ, ko naafulutii koteŋ ka a joo ɲaameŋ. Fo duŋ Donald Trump, a buka naamoo joo a ɲaama baŋ? Bari Donald Trump niŋ a diŋolu, aniŋ a la Trump family, i fanaŋ ye luwaa, kiitiyo kosi wo bank kamma, i ko a kana a fintindi de. Bayiri bank niŋ i sartita meŋ na kulloo to, i ɲanta wo buuɲaa la le, i ye a horoma. Ko i maŋ lafi i ye i la kulloo waaɲaari, aduŋ i niŋ i fanaŋ ye kiitiyo kosi wo banki kamma le, kaatu a be ke la luwaa tiɲaa le ti. Niŋ wolu ye i la accountoo, kontoo bee yitandi, a be laariŋ ɲaadii le wo banki to. Niŋ wo bota jee, n si naa taa, n si muru bankoo kaŋ jaŋ, minister meŋ marata safaaroo niŋ julayaa la, aniŋ kafuɲoomoo, fanaŋ ye a yitandi mansakundaa be loo la faŋ-faŋ, ka a je ko hadamadiŋolu la yiriwaa kuwolu deemaa. Lamin Job ye ɲiŋ kumakaŋ fo Independence Stadium Bakau, temboo meŋ na i ye May Day celebration ke jee le. Wo le mu dookuulaalu la luŋo meŋ i ye a juuraa, aduŋ saŋ wo saŋ May karoo tili 1, duniyaa bee d'accordta ko wo le mu dookuulaalu la luŋ ti. A kumata jee, a ko ɲiŋ luŋo, i ye a suutee ko, ka a suutee dookuulaalu be kata kuwolu meŋ ke kaŋ i la bankoolu kaŋ, aniŋ ka kata puru i fanaŋ na taraɲaa si ke kuŋ noo ɲaameŋ. Jobu ye a yitandi ko de, bankoo moolu, wolu le mu naafuloo kummaa ti bankoo ye. Wo kamma la mansakundaa be tenteŋ na ka a la deemaaroo bee dii, meŋ si a tinna, bankoo moolu si yiriwaa soto noo ɲaameŋ. Bituŋ baadiŋolu, m be loo la le jaŋ ne, n si naa taa kankulaaroolu to melu.